Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Дарддӕр фӕрсынц ӕвдисӕнты. Ацы хатт фӕрстытӕн дзуапп дӕтты Косты Хетӕг. Уый 2015 азы куыста республикон клиникон рынчындоны реанимацион хайады. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цъыккаты Владимиры рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кодтой уадзыгӕй. Фыццаг медицинон ӕххуысы фӕстӕ рынчын йӕ цӕстытӕ байгом кодта, йӕ ӕнгуылдзтӕ базмӕлын кодта. Фӕлӕ уӕддӕр рынчыны уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ Цъыккаты Владимир амард. Ӕвдисӕн ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй рынчын реанимацион хайадмӕ куы бахауд, уӕд йӕ разы уыд дыууӕ адӕймаджы. Чи уыдысты, Уый медицинон кусӕг нӕ зоны, фӕлӕ гуырысхо кӕны, пъӕлицӕйӕгтӕ уыдысты, зӕгъгӕ. Фӕрстыты фылдӕр хай ын Косты Хетӕг дзуапп лӕвӕрдта нӕ зонын, нӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг, бӕлвырддӕр информаци уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты.